Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Dandanita yun makaturpos iti high school. Agtuloy ka kadi iti kolehyo, Arnel? Kahit ko tiyang tuloy. Angin sa anak pa yan nakadesisyon no niya kurso ti alaak to. Anya kadi dagiti kurso pagpilpiliyam. Soldado, no pulis. Panay ka di makilaban ti kayat mo? Anya ti kayat mo sa wan? Saan ka di ano soldado no pulis ket paltog akanayon ti nakasalikad kadakwada? Wan, angin saan mataka na yun ang makilaban akas itinakunam? Ngam, laban ti pakaaramatan iti paltog saan ka di? Saan nga amin nakanito kat makilaban? Kas kumaitimang patalinay iti kapya iti pagilyan. Anya ka di mo ti arapaap mo. Bueno, kurso akayat mo, inton agtuloy ko nga agadal. Kayat ko ti nurse. Ngam saan akayat ni tata? Ha? Apay din na kayat? Nangina ka noonay. Iso akasla masaduta kun nga agtuloy inton makaturpos tayo. Saan ka di nga adda kanto ti kakasi no di ka agtuloy? Jakmat nga rod kurso nada ti kayat daki na maestra. Mayat mo ti maestra. Awan ti madi a kurso. Ngam saan kumat nga rod a kurso nada. Dayta-itan ti ayan ti problema. Kayat mo kadimat nga alaan ti bagada ken ka a kurso? No saan mat nga iso ti kayat mo? Ha? Ay, kwa. Diyan ka mo Depende. Naibaga ka di ken ka ti anak ta no anya kurso ti kayat nangaalaan. Saan mi pa yan nagsaritaan dayta? Ngam, damagag tuman gayam ken kuana no anya ti kayat na. Rumba nga muna ko no anya ti kayat na tani umadanin ti panagturpos da. Inton sumangpat, damagag tuman. Mayat ko no kinamaestro ti alaan na. Ngam, kasano? Jakmat kayat ti maestro lakay. Anya nga rod nga ti kayat mo nga alaan to dyan anak ta. Ibagak to inton sumangpat dyan anak talakay. Kablawan ka anak ko. Nakaturpos kan iti high school. Agyaman nak nanang. Isagot ko kada kayo kanitatang tinagunod kong award. Ay na, maragsa ka na. Kan si papanak kalak, tada nagunod mo apang madayaw anak. Inka gumaak nanang. Tapno damot serbiti pa ng paadal yung kanya kanitatang. Ado kayo ang nagturpos. Ngam, para man kayo lang anay kan iti pamadayaw. Siyempre, dagiti lang napili akalaingan ti maikan iti award. Ito nag-enroll ka na ko, kina maestra, ti alam ha? Saan ko kurso na dati kina maestra, tatang? Sana mabalin. Sana ti kayat mo ti masurot, mo di kat ti kayat ko. Pasyak ti magpapaadal ken ka. Ay nawaw. Ngam tatang, jakmat nga rod kurso na dati kina maestra. Apay di mo ngamin kaya, ti kina maestra. Saan nga iso ti pagasmak, tatang? Saan ko nga ibaga ama diti kina maestra? Ngam, saan nga iso ti kurso nada? Wano, saan nga iso ti arapaap ko, tatang? Italaang dayta, taubing ka pa'y. Saan mo nga mo ti mayat a kurso? Mayat amin na kurso, tatang. Ngam, depende ti pagasman ti tao. May mayat mo't lang, ti maestra. Please, pangasiyo, tatang. Saan aki na maestra ti kayat ko? Apay naliday ka? Ay, kaano ka mapanag-enroll? Masadutak nga mapanag-enroll.
Ni, no di ka ginrol. Anya ti aramidem, no saan ka nga giskwila? Nangamong ditan. Jak namin kayat ni tata nga kurso. Saan nga iso ti arapap ko? Ay nawaw. Kasanungay no ipapilit na. Jak amon ti aramidag. Masurunak. Kasi kamat. Makapawan ganas ti agadal no kastoy. Ano samlatan ati kayat ni tatang mo? Tinapatag kat makadal ka. Padasag paya kasaritan ni tatang. Ibagak pa'y maminsan ajak kayat ti kayat na. Ingkan to, Ginrol. Tadamat aramatam. Aday nurunong ko apagadal mo. Mayatak nga ginrol. No ti kayat ko a kurso ti ienrol ko tatang. Ngam no ti kinamaestra a kayat yung ladingitag. Uray dyan ko nagadadal. Anya tigat mo sawan. Di mo kayat tikin na maestra. Wan tatang, agbalin an nurse ti arapaap ko. Jack kayat ti nurse. No kayat yu ti kinaman nursuro. Apaya di na kayo ti agiskwela. Tamaistro ti alaan yu tatang. Ay na, kayat ka pagadalan. Kastagid din ti magam. Bastos ka nga inanak. Ladingitag tatang. Sumkad nga mintirik na kiti kayat yu a kurso. Apay ka na di mo kayat ti kayat ko. Ti kurso, wano arapaap kat kasla putahe day tatatang. No saan akayat ti putahe, saan matamayat akanan. Nuluto ko ma. Ay, adula amin nga, mom. Siyak ti agadal kan agtrabaho tatang. No anya ti may turpos ko, isunto mat ti agbalin at trabaho tatang. Sana da kayo ti agtrabaho, tapno da kayo ti masurot. Saan nyo ko mga ipapilit ti kurso akayat yo? Anya ka di a kurso ti kayat mo nga alaan into nagkolehiyo ka. Kinapulis mo no soldado nanang. Tsak kayat dagita nga arapaap mo anak. Oray di yung kayat ata isumiti arapaap ko. Unay matin. Jak ngamin kayat a pumaltog ka. Kad kang runaan na, jak kayat a makapatay ka iti tao. Gapo ka dita pulis mo no soldado. Pumatay latan nanang. Saan kit den? Anya ka di tinakaisang ratan ti paltog. Saan ka di pagpaltog? Depende iti tao day tananang. Oray da paltog mo. No usaram iti nasaya at awagas. Anya ti kunayo akayat yung pagbalinakon? Ti kayat ko katay makasigurado ka para iti masakbayan. Isang orad akayat ko ti makaadal akas pulis mo no soldado nanang. Ay saan ka makasigurado no kasta ti kayat mo? Anyat kayat yung asawan. Ammom anak, no agbalin ka apade, sigurado ani Apo Diyos ti pagserbyam. Mabalinak nagserbi ka ni Apo Diyos. Oray sa anak nga agbalin na padi. Ay diferensya laeng anak, may mayat ti padi. Iso ti kayat ko para ken ka. Ang sana ka makaasawan. Awan tun ti apo ko yaw. Oh, Abay, makaas-asawa ka ka den? Ay nawaw, dumteng tulat ta ananang. Saan pa'y nga itatadyak pa'y mo't kayat ti mga sawa. Agadalak pa'y mo't ha. Kanya ka diti pampan ni Midam di tatawa. jay man na ibaga ti anak talakay. May papan ite. Imbagak kami na kinapadi ti kayat ko apagbalinan na. Imbaga nakit din asaan ka no makaasawa no agbalin apadi. Anya nga min tinaknakan mo ta apay aday tatimbagam. Ay nawaw. Ay, napanunot ko nga men, asidag ti anak ta iti apo, no agbalin apadi. Tapay, no saan apaday? Adayaw ka ni Apo Diyos. Ay, awat timbaga kakas talakay. Ngam no may nga agserbi iti apo, saan ka day nga mas asidag iti apo? Ay, depende iti tao na ita no aramiden nati pagrebengan na iti namarswa. Nay. Apay nga umisisam ka kumitkita kanyak. Malagip ko nga raw timbagam apade ti kayat mo pagbalinan ti anak ta. Kat, kanya nga itirungi itam iti imbagak. Imbag ta di mo napanunot ti nagbalin idi amadray. No nagbali na ka madre,
Sigurado lakit de nga awan anak ta. Na, tapay ko mga awan. Naasawa nak ka day, numaysa ako na madray. Niapod Diyos ti akin na ka, matimao ti anak ta. Ang mga nangaramat iti sabali at tao, nang yanakan ko na, bilang. Ah, ay, sigurado ano sa bali tinangiyanak. Siyempre, sa bali mo't atao ti itsura na. Siyak mo't ti kaingingas na. Ay, nawaw. Sa bagay, gusto mo tinay-bagam. Hanggang maaramid amin ti Diyos, no anyaman ti kayat nangaramidin. Tapan ka din nag-enroll ti anak mo, mare. Wan pare, Na, apay nga, saan ka maragsakan, mare? kasanaw. Ti kayat ko, sumrag iti misyonari. Gamdi na mo't kayat. Kinapulis ka no, ti kayat na. Ay, nawaw. Ay, uray ti anak ko. Di na kayat nag-enroll, di na kayat ti kayat ko akurso. Anya ka di ti arapap ti anak mo. Kan anyamot ti kayat mo para ken kwa na paray. Kayat na ti ag-nurse. Gamtimot kayat ko kat ag-maestra. Kat, napilit mo ka di ti anak mo ang nag-enroll iti kayat mo paray. Ay, saan pa'y? Iso masurunak, mare. Oh, apay akas na tilangam, Josie. Nakadaday ti nakaiturungan ti imatang mo. Anyot pang panunutan, ah? Kayat ko launay ti agadal. Ngamjak mo't maka-enroll. Ta saan mo't akayat ni tatang ti kayat ko akurso. Parikot ka di day, ta? Katun dakkel a parikot. Jakon kayat ti agtuloy nga agadal. Kaputa jak mo't may enroll ti kayat ko akurso. No ipilit ni tatang mo ti di mo kayat akurso. Kayat mo latta ti makaadal. Agtrabaho ka pa ilaeng. Tap na iti kasta. Makaurnong ka iti pagadal mo, iti kayat mo akurso. Ha? Aywan anya. Mayat nga agpaiso ti singhasing mo, Arnel. Mare, De, si kamat gayam pari danay. kumusta nga dyan anak mo? Nag-enrollan? Day tangarud kat ti parikot. Saan ko pa'y pinag-enroll ta di namat kayat ti kayat ko nga i-enroll na. Ay, agpadatang urod, mare. Sana kayat dyan ako ti kurso, akin ang maestra. Nurse ti kayat na. Ay, Apay ngagsinay kan, mare. pampanunutek lang amin pare. Adan sa punto dagiti ubeng. Saan mat ada tayo anaganak ti agadal? Isuda mat. Isuda nga ron ti rumbang nga agdesisyon. No anya ti alaan da kurso. Nakapa-enroll ka din, Barok. Ah, tata. Apay din na pa ni Josie ang nag-enroll, tata. Di na ngamin kayat, ti kayat ko a kurso para kan kwa na, ay nawaw. Kastoy ngamin, tata. Narigat nga ipilit yu ti saan na apagisman. Pati ka di sikakat ano gutam, ti kayat ti anak ko. Kwa, tata. No asino ti mga ikawes, iso ti agpili, kasjay. Ha? Yarig tayo ti pasamak tayo, tata. No pilitan kayo pagbistidaan. Mayat kayo nga agbistida, mapanagpasyar. Ay, sana. Dahil tagad nakabistida tita na magbag na iti publiko. Ay, diya kaya. Kastamat tayo, tata. No ipapilit yu ti kurso iti may sa tao adi na kayat. Awan mo't lat serbina. No di nang tumot lay concentrate dahi ta a kurso. Kasla kawas. No ipakawas yu kuwa na ti di na kayat. Di na mo't lakayat nga usaran. Ha? Agrub-rubot ka matanak. Yung kakadiagin roll. Saan tatang? Ah, Inakagbirok iti trabahok. Tano makaurnongak, ituloy ko matlang ti agadal. apay ngayon ka pa'y lagtrabaho. Katadamot pag-enroll mo. Lading itak. Ngam talaga, ajak kayat ti kayat yu akurso tatang. Saan ko apagasman ti agisurong? Kaya't mo ka di, mabakatan ka, sakbay, makatorpos ka. Awan ti binakatan iti adal tatang. Dumtan to ti panawan ang magunod ko ti arapaap ko. Nako, sorry ah. No, ipilit ko. Ti saan mo akayat a kurso? Wan, Anya ti kayat yu asawan tatang. yung kaginrulan.
No, nya te kayat mo nga alaan. No, nurse, mala, iso. Agpaiso ka di, tatang? Gusto ka di kitinangag ko? Wen, anak. Mala, husto tinangag mo. Ay na, agyaman ako na tatang. The best kayo talaga. Ingka nga ro dagin rulan. Tapno, matunoy mo, tiarapap mo. Wan tatang, ipanamnamak ka na kayo. Agbalinak to a nurse. I love you, tatang ko. I love you, anak ko. Ay nawaw! Arapaap ti masaknan ti rumbeng a masurot. Saan ket asabali ti mangidiktar. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.